bin ku un proposishon tambe na Hulanda, unda ku nos a proponé pa di parti di IMF hasi un evaluashon independiente. Di parti di Hulanda nos a ta tin akuerdonan ku wòrdu será aña pasá, akuerdo di djaweps santu, unda ku nos a palabrá ku Aruba lo bai riba un trayekto di finansas unda ku e ta bira mas sostenibel i tambe unda ku di parti di Hulanda ta ta dispuesto di papia di kon nan lo por yuda tambe ku un interes mas abou. I atrobe e temanan aki nos a nos a diskutí, nos a hasi proposishonnan, anto ya nos ta den e ainda nos ta den e diskushonnan aki. Di parti di pais Aruba nos a splika ku den ultimo kuater añanan Aruba pasa den dos krisis hopi grandi, krisis finansiero ekonómiko ku a afektá nos ekonomia, nos turismo i tambe siere di refineria. Gobièrnu den e periodo aki a skohe pa invertí den nos pais, invertí den e poder di kompra, yuda esnan di ménos rekurso i pa saka e ekonomia for di e situashon ku e ta ta den. Nos por bisa ku apesar ku den aña 2013 ainda nos no a rekuperá totalmente, nos ta 9% bou di e situashon ekonómiko ku ta tin na aña 2008, pero sinembargo tin un kambio si di rumbo pa e parti ekonómiko. Dus bo ta wak tambe ku turismo ta birando mihó, aktividatnan ekonómiko ta mehorando. Di otro banda e parti finansiero di pais Aruba tin su retonan basta grandi. Basá riba esei tambe nos a firma un akuerdo na novèmber aña pasá ku koleganan minister i tambe ku e frakshon, e lider di frakshon di avp, señor Herdey. Anto ya nos ta dunando kontenido awo na e palabrashonnan aki pa asina nos redusí nos gastunan i tambe pa asina nos por redusí e kresementu di debe di nos pais. E ta un reto grandi. Pero ta un reto ku nos ta asumiendo ku tur e responsabilidat ku ta bin kuné. Mi ta sinti ku e pueblo ta sorprendí ku bo ta bin ku e reto grandi aki. Bon, e ta, nos a splik'el ora ku nos a nos a bai elekshon, nos a bisa ku tin un maneho finansiero diferente ku ta bai wòrdu hibá den e siguiente periodo, pasobra ta tin un periodo ku Aruba a hiba un maneho pa kompensá e kaida ekonómiko i awor aki ku e parti ekonómiko ta birando mihó, gobièrnu tin ku hala atras i hala faha mara tambe pa asina e por manehá e parti finansiero mas mihó. Nos a bisa esei, nos a nos a firma un akuerdo tambe atrobe ku e ministernan, nos a pone den nos programa di partido, lokual mi ta kere ku kisas ora bo pone algu riba papel of ora bo firm'é, por ta no tur hende ta komprondé ku bo sa esaki di bèrdat ta bai sosodé i kiko tur e konsekuensianan di e akuerdonan ku bo ta firma. Awor aki e ta birando mas e ta bira mas obvio pa pa diferente hendenan. E tin konsekuensianan fastioso tambe, ya e ta e ta fastioso bèrdat. Sin embargo bo no por keda riba e nivel ku bo tabata ta, pasobra bo no por sigui presta plaka pa por kubri bo gastunan diario. Si bo wak e nivel di kresementu di debe, nos ta ta praktikamente fiando un mion florin kada dia pa paga gastunan ku bo tin komo pais. I e nivel di kresementu di debe no por kontinuá. E tin ku redusí, anto esei ta e kompromiso ku nos a asumí i nos ta hasiendo e trabou aki na awor aki. Tweede Kamer ta kuestioná ku e ta e fiamentu i ku a para duru pa no fia Aruba plaka atrobe. Bo por a tuma nota di e komunikado aki? Sí, e ta un komunikado totalmente eróneo. Nos a reakshoná tambe di biaha den prensa hulandes. E impreshon ku señor Bosman di VVD ta krea ta ku Aruba ta fiando plaka for di Hulanda na un interes abou. E no ta bèrdat. Ningun momento nos a fia plaka di Hulanda ni na interes abou. Nos ta fia plaka riba merkado internashonal i nos ta paga lokual e merkado internashonal ta dispuesto di fia Aruba na dje, ta rònt di entre 5 ku 6%. Aruba na añanan 80 a fia plaka di Hulanda ora ku e refineria sera i nos a paga. Tur esei bek plus interes. I nos a splika esei tambe den medio di komunikashon. E ta lamentable ku e impreshon aki ta wòrdu kreá na Hulanda. E ta, mi ta kere ta por kisas motibunan elektoral ku ta hasi sierto ekspreshonnan. Tin elekshonnan europeo tambe awor aki. Nos ta wak ku sierto partidonan ta bisa ya no ta bai un florin na Brussel, na Europa. Otronan ta bisa no ta manda un florin pa Antillas. Den kaso di Aruba atrobe no tin ningun florin ta bin kinan. Nos no ta fia plaka for di Hulanda, nos no ta interes mas abou. Mi ta kere esei ta algo ku ya, partidonan na Hulanda tin ku respetá tambe. Por e pronto no tin plaka ta bai fia niun sèn awor di Hulanda? No, nos no ta fia niun florin for di Hulanda. Nos no kier esei na e momentonan aki. Nos ta fia plaka riba merkado internashonal. Nos ta wòrdu evaluá dor di S&P, dor di Fitch Ratings, dor di IMF. Esei ta instancianan cu ta evalua nos y e mercadonan internacional ta e ora e haci prestamonan na nos pais basa riba e ratingsnan ey. E dianan aki nos a tin bishita di S&P, Standard and Poor's. Nos a splica nan kico ta e maneho cu nos ta hibando pa atende cu e tema financiero. Nan ta comprende tambe maneho cu a worde hiba e ultimo cuatro añanan pa yuda nos economia y awor aki ta wordo hiba un maneho pa atende cu e tema financiero y nan ta comprende e volgorde eynan. Anto mi ta kere tambe, mi ta convenci cu nos lo wak e bek tambe den nos ratingsnan cu lo continua di ta positivo. E ta necesario si pa atrobe nos haci e tuma e decisionnan fastioso cu lo tin consecuencianan. E no ta posibel pa bo baha 110 miyon florin di bo gastonan sin ku e tin konsekuensia. E tin konsekuensia, e ta konsekuensianan fastioso, pero e ta konsekuensianan ku nos tin ku akseptá komo un pais outónomo den Reino ku tin su propio responsabilidatnan. I atrobe mi ta konvensí si ku despues di e periodo akinan ku nos tin ku tuma e desishonnan fastioso, e benefisio na final di dia lo ta pa nos komunidat i tambe nos futuro generashon.